Günde de bu mobilyanın tamamını çekelim. Ben arka planını yaparız da. Lojistiğini yaparım. Yaparız da izin vermeyecekler bize. Onu Kaan Başkanım bu konu çok önemli başkanım. Çok önemli. Siz burada hakkımız olanı alalım başkanım. Aynı şeyi çok söylüyorum ama yani. Bir şey olmaz. Tamam, belki yarın müdürlüğünden çekeriz. biz o şeyi isteyeceğiz şimdi, o tahliye şey tutanağını ona isteyeceğiz. 20'de. 20'de. 20'de Evet. Akşam var. Haber bekliyoruz. İçeride şeyi bitti, masası bitti.